Aha, za vas ekstra sada. Odmah, sad ću. Samo da malo snimim ovo. Ja ću te čekati, ne dirajte mi večera, spomenu meni, ne dirajte mi radnicu, jer ja ću se vratiti, ja je kuća odavno pusta. Zorom dođem, pa odem noću, pa pijem vina, bijela i crna. Pa nek sam isti kao on, dani mi idu, pa nek sam isti kao stari moj. Vidite, s mojim običajima se bavimo.
jedina čarva, Daj mi 5 minuta. Tiš do pijem. Ja sam 4 sata čamio čekao. Dobro. Šta si čekao, ribu ili? A brzo su nestali svi ti dani sreće. Nikada više ja znam, radnje se neće. A kao teško se sad ustat, a? Sleće kosu, a ja... Kako ću živjeti sada? Evo, prateći. To! Drugi je kratko svijet od mene uzeli. Ne zna za tugu i boli moj. Imaš ti tu neku plastičnu čašu? Kaj si ti, Dijana, rekla, koja pije? Radosti svijete